West Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Hawaipur Jirim Bazar adunghet jong alongle alam ke aputhak longle ahemphu lapen bangaso mate Bengali akhei atum angbong hur chodut. Labangso longle ahemphu pen nangkepachini pon ateng pulotangte ajirding klui ningkan 50 sosi aphrang penlo longle kacherai patta pusitame do. Patta number 224 lapen dek number 25 pusi longle ahemphu Nityananda Kemprai pen pachini pon. Lapen labangso longle alam ke aputhak kachingvaiji aphan mate ahok alam kepachiniji aphan arni hot ponlo. Pini bonta Dongka Circle Office pen SK, ARO lapen Mondol atum vangvedet ajok rat atum aning kipung pen ajok hur chodut. Labangso alam ke aputhak kepangsamji aphan KSA Hamren Regional Committee mephu Prasanta Ingti pen chingvai linlo. Bonta kachingvai jutnedetlo. Labangso kachingvai bom ahut Ajit Das pu akeche aso KSA lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplotsi Karbi Anglong alongle ke majok ta ahemphu ave pusi kaningje pon. Tangte Karbi Anglong kethe keding atum kopisi lapuson amonit aphan kangsai ponpo pusi rat atum chethan pon. Demarcation officially সিহঁতে অনা নাই, মোৰতো গলতি নাই, মই এজন মাটি অনাৰ হয়। আজি এইটো কাগজ, ডেমাৰ্কেশ্যনৰ কাগজটো আপোনালোকে চাই লওক। এই ডেমাৰ্কেশ্যনৰ কাগজটো একচেপ্ট মাটি অনাৰক দিয়া নাই, আনকি OC ছাৰকো দিছে, IC লোকে পাইছে, বাকী গাঁওবুঢ়াকেইটাও পাইছে। তাত কিনো গিল্টি? আমি ডেমাৰ্কেশ্যনৰ কাৰণে ৰখি ৰখি আজি এই চিটুৱেশ্যনটো ক্ৰিয়েট। আৰু কি নিজৰ মাটিত তাত দাবী কৰিবৰ কাৰণে কিবা এটা কৰিম বুলি ক'লে নোৱাৰে নেকি তাত? এইটো ক'লোঁ মই। মই নিজে অনাৰ হয়। এই ডেমাৰ্কেশ্যনৰ কাগজটো আপোনালোকে চাই লওক আৰু এইটো পট্টা চাই লওক। আৰু এইটো চিটুৱেশ্যন মই নিজে ক্ৰিয়েট কৰা নাই, চিটুৱেশ্যন ক্ৰিয়েট কৰিছে আজি ARO অফিচৰ পৰা নাহা কাৰণে এইটো বস্তুটো হৈছে। আজি OC sir, department গোটেই ইয়াত তেখেতহঁতেও কষ্ট হৈছে, আমাৰ লোকেও কষ্ট হৈছে, আমাৰ পাব্লিকো কষ্ট হৈছে। গতিকে সিহঁতে আহি গ'লেতো কোনো কথা নাছিল। Ahok pen latum vangvedet ajoine apot pini aphan rat ta kesung nanglo. Itum dak mena khai so longle jok nangji pu ajoine la nangtum pi apotsi vangvedet ma. Labang itum ningduk, lapen ningduk pi hangjang. Labang. Ansose itum latum aphan ke condemn lo je latum ke vangvedet ajok kopi apotsi vang haihedetlo ma. Karbi Anglong chitimtedet ma dak Hawaipur ato Karbi atum aphan ke nangtum Karbi Anglong nangtimtedetlo ma. Pu lasi nelitum circle officer aphan ta lamthe isi ke, kipu kangtung. Labangso alongle ahemphu komat iklo? Lake ahok pen nijaro ke Kemprai lo, lake itum Dimasa amonit alongle lo, sitame kopi apotsi pini chene koren ma. Itum khai isi rong isi do rapet, itum tribal aso. La Dimasa pusitame itum Karbi ateng lo, itum ta keso itum kedo thak. Lasi CM ta nang ta, la ta bang concentrate nang eno chetha, Hawaipur Karbi an Karbi nangtimte ma, pusi neli pu ingtung. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.